Öksürüğü geçiren doğal ev reçeteleri. Öksürmek en sık görülen sağlık problemlerinden biri. Nezle, grip, sigara tüketimine bağlı nedenlerin yanı sıra astım, tüberküloz gibi sağlık problemleri de öksürüğe sebep olur. Ayrıca boğazda hafif bir tıkanıklık veya tahriş olduğunda beynimiz orada yabancı bir maddenin olduğunu ve bunu öksürerek çıkarması gerektiğini düşünür. Bu durumlarda uzun ve kuru öksürük nöbetleri baş gösterebilir. Hemen bir öksürük şurubuna uzanmak yerine şimdi vereceğimiz doğal yöntemlerle öksürüğü rahatlıkla kesebilirsiniz. 1. Bal. Bal birçok öksürük şurubundan daha çok işe yarayan mucizevi bir besin. Teskin edici ve yapışkan özelliğiyle bal, boğazın iç çeperlerini kaplayarak tahriş olmuş mukozayı rahatlatır. Antibakteriyel özelliği sayesinde bakteriyel solunum yolu hastalıklarında iyileşmeyi hızlandırır. Öksürüğü gidermek istediğinizde günde 1 ila 3 yemek kaşığı bal yiyebilirsiniz. Öksürüğün uykunuzu kaçırmaması için gece yatmadan önce de bir kaşık bal yemek faydalı olacaktır. 2. Kekik. Kekik, bronşit, üst solunum yolları enfeksiyonu ve öksürüğe iyi gelen bir bitkidir. Kekik, A ve C vitamini yönünden zengindir. Antibakteriyel özelliği bulunan kekik, bakterilerin neden olduğu kuru öksürüğe karşı iyi bir tedavi sunar. Taze veya kuru kekik yapraklarıyla hazırlayacağınız çay, kısa sürede öksürüğü alır ve boğazı yumuşatır. Bir fincan kaynar suya 2 çay kaşığı ufalanmış kekik yaprağı atın ve 10 dakika demleyin. Süzdükten sonra bal ve limon ekleyerek içebilirsiniz. 3. Ada çayı. Ada çayı boğaz ağrılarını azaltır ve öksürüğe iyi gelir. Balgam söktürücü özelliği olan ada çayı aynı zamanda antibakteriyeldir. Ada çayı ateş düşürmede ve ter atmak istediğinizde işe yarayacaktır. İnatçı öksürüklerde içine limon ve bal ekleyerek içebilirsiniz. Soğuk algınlığı durumunda günde 2 bardak ada çayı hastalığın seyrini hafifletecektir. Ayrıca ada çayı ile gargara yapabilirsiniz. Kaynamış suya 1 dal ada çayı atıp 5 dakika demlenmesini beklediğinizde ada çayınız hazırdır. 4. Meyan kökü. Özellikle balgamlı öksürüklere iyi gelen meyan kökü ister çiğneyerek ister çayı demlenerek tüketilebilir. Balgam söktürücü etkisi bulunan meyan kökünden günde 2 tane çiğnemek öksürüğe iyi gelecektir. Meyan kökü çayı yapmak için kaynamış suya 1 çay kaşığı meyan kökü atarak 10 dakika bekleyin. İsterseniz içine tarçın, nane veya bal ekleyebilirsiniz. 5. Elma. Elma çayı öksürük ve balgamdan kurtulmak için mucize bir ilaçtır. Elma kabukları ile yapılan çay hem göğsü yumuşatır hem de balgam söktürücüdür. Elmanın kabuklarını soyun. İçine biraz tarçın, zencefil ve karanfil atın. 10 dakika demledikten sonra için. 6. Zencefil. Zencefil tüm mikrobik hastalıklara karşı koruma sağlar. Mide, bağırsak hastalıklarından üst solunum yolu enfeksiyonlarına kadar bir sürü hastalığa iyi gelir. Bu mucize bitkinin bir özelliği de öksürük kesici olmasıdır. Ballı zencefil öksürük ve soğuk algınlığı üzerinde çok etkilidir. Zencefil bal karışımı veya zencefil bal limon karışımını sıcak biçimde tüketerek öksürük ve boğaz ağrılarını dindirebilirsiniz. Bir su bardağı zencefil çayı için iyice soyup dilimlediğiniz başparmak büyüklüğünde bir zencefil parçasını kullanabilirsiniz. Su kaynadıktan sonra zencefili içine atarak 10 dakika bekleyin. İsterseniz çayınızı bal ve limon ekleyerek tatlandırabilirsiniz. Toz zencefil kullanacaksanız çay kaşığının yarısı kadar zencefil kullanın ve 5 dakika demleyin. Çünkü fazla demlenen zencefilin tadı acılaşabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka Şifa Bul videosunda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.